ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apasat, ti serye tayo ita alawas, anapauluan, pamakawan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kada sumangpot ka nga gapo iti opisina ti negosyom. Di talatan bibliotika ti pagigyanam. Anya ka di ti parikot mo. Tinaskan, kat sumangsang petak dito'y mansyon. Dahil ti pakasurunakan ka. Manipod nagasawa ta, kasta kalatan, jaylatan ex-girlfriend mo, ti adda di ta panunot mo. Si ka lang aroden ting kalaysak. Pinapanaw ti dadakkel ta ti ex ko. Jak pulos ammo no napanan na. No kayat mo amaamuan no sa dino tinapanan na, di mangibaon ka ti mangbirok ken kwa na ija impyerno? Masiguradok nga wan ijay. Mabalin ka di, nga ibaon ka ijay. Peste ka titikas to abiyag! Buisit! Basol ko ka di, tinungpal ko ti kalikagom yung nga ikalaysa ka. Anya ka di pa'y ti sapulan. Sika ka di tayo tamasabat ko, Ethan? Dakkel tinagbaliwam. Nagdayag kan Moreno. Kasla ka artista. Claire? Uy! Nagpudaw ka matananagyan ijay syudad. Saanan asikatay kanayon asutilin mi idi? Abardangisay. Kumusta kan? Papanam ko ma. Mapan ko kumalaan ti tangdan ko nagarado kinitata kanor. Makitang tangdan ka nga agarado? Syakmat, sa anak mo't nagtuloy ang nagadal. Awan ngamin pagadal ko. Anya nga iti trabaho mi jay syudad? May sak a servidora iti restaurant. Wen gayam, aga sa pulan da iti janitor. Kayat mo ka di ti ag janitor? Kayat dak nga ta. Tapno amom, kayat kumot ti makaurnong. Tapno ituloy kumot lang ti panagadal ko. Nanang, mapanak mamot ijay syudad. Adda ka no ba kanti atrabaho ijay ko na ni Claire? Anya at trabaho da ita. Janitor ka no, nanang. Kayat ko ngamin ti makaurnong. Tapno ituloy kumot lang ti agadal. Awan nga ta ti dakas a mapasamak ken ka ijay. Adu ka no tinaluko ijay syudad. Nanang, saan mo't nga amin na kanito kat adda na loko? Mabalin mo't aliklikan ti gulo? Tapno mailisi kay ti anyaman amadi a mapasamak? Pagdagasam nga ibarawk. Adda ka no servants quarter ijay, nanang. Anusan laeng tanailat ka no? Apay anak karubwat ka. Papanam. Ijay syudad, antay. Adda ka no agur-ure at trabaho kijay. Apay, awan trabaho ditoy. Adda trabaho ditoy. Anusan nyo basitin ti trabaho dito, antay? Kaya't ko ngamin ti makaadal. Saan ka pumanaw? Awan tagtrabaho ditoy. Pasensya kayon. Ngam sa anak ang makaurnong iti panagadal ko dito, antay. No kwarta ti sapulen ti makaadal. Kwarta met lang ti sapulen ti agarado kan agmula. Padasak mo't ati mapan ijay syudad, antay. Barang mayat tigasat ko ijay syudad. Itarayam kit din ti trabahom ditoy. Saan ka pumanaw? Pinalubusam kit din apimanaw dayjay nga ampun mo. Anya ti kayat mo asawan. Di mo kayat nga isagana na tinasayat ang masakbayan na? Namnamam ka di, nga da nasaya at amasakbayan na ijay syudad. Imbag dito'y tadda agarado kan agmula. Saan aga po taampun ko kat kastan ti tratom kan kuana? Kaya't mo asawan, siya kun ti agarado, tawan matan dayjay nga ampun mo. Sige, tapno di mo mat ko na. Aradom ti maaradom. Ta ipaaradok met ti panakabatang ko. Na, ta isakit mo jay saan mo akapkapin ano? Siya, kabsat na. Kabsat ka ngagpaiso. Ngam nadungdong mo jay anak ko kanyak ngam sika. Ni, da kayo mati masabat ko. Ethan, kan Claire. Nagkuyo kayo mat? Apay, agtaray kayo? Anya? Apay, gaputag kuyog? Agtarayan? Sa dino kumangay ti papanan nyo. Alangan mat nga iti pagadalan.
Saan mo't apapil ti awit yo? No di kat, dadakkel abag. Kwa, ada ba kan ti atrabaho iti pagtrabahwak? Umay mat ni Ethan, tagtrabaho mat ijay. Aya? Ada yun samot ti pagtrabaho iti pagad-adalak. Imbagkan ka, taagad-adal ka, Sarah. Da kami, agurnong kami pa'y. Sakbay nga ituloy mi ti panagadal mi. Amang ano ko na yung agadal kayo? Wano, agasawa kayon. Saan kami ang makaas-asawa? Trabaho ti unaan mi, tapno makaadal kami. Apay kadian naliday kayaw, sir. Apay nga inawis nak dito ibar. Ada na kadamagak. Ama sigug kano idi ti ex ko. Idi pinagsinada kami. Amuyo ka day, no ayan na, sir. Saan ko nga mo? Ayan nga tati anak mi. Kaya't ko ang makita. Kaya't yu ka day, tamangala tayo iti detective amang sapol no ayan ti anak yaw, sir. Wan man, Conrad. Saan kami anadaan iti anak ni Olga? Tamay samet alupas. Anya ka diti probinsya na JX yo, sir. Itad ko kan katinagan kan address na. Saan ko makadanon kini Olga daytoy? Makarengreng nga mintingiwat na ko. Ariglado, sir. Mangnamnama kayaw. Si kakadinday ta, Sarah. Ay sus, naglukmag ka matan. Agad-adal ka, saan ka di? Wan, nana. Ijay syudad ti pagad-adalak. Wan gayam, nana. Nasabat ko mo ti Ethan kan Claire. Mapanda ka no ijay syudad. Itarayan dalang ti trabaho da dito'y away. Masurunak. Saan ka di nga agtaray dagi jay, nana? Amok pa yun ka dagi jay. Awan bibiyang ko kadakwada. Adda ka ti suron mo iti anak ni manang mo, nana? Saan ko akanakan da jay? Anya ti kayat mo asawan, nana? Apay nga inuar mo tiladawan day ta ex mo. Anya ti kahit asawan day toy. Adda na kadamagak. Ama sikug kano gayam idi pinagsinada kami. Kaya't ko ang makita ti anak mi. Ti kadila ang anak yo ti kayat mo ang makita? Wano, pati ti inana. No kumata mabalin, kat pati inana. Ngamsaan mo't amabalin, tadda ka kat ngarod. Mangin insulto ka kadi? Sinong batak laang mati sa lutsod mo? Kat tapno saan ka mainsulto ako nam? Saan nga minatila damdamagam nga awan kay saskan na? Makapawan ganas, peste! Saan lang nga sikati kasta tirik nana? Uray siyak, awan matan ganas ko. Ingka pa'y agpa-picture. Ta ikabil ta iti bayo datam. Sigurado nga ta maalaak. Amangan no adda nakauna. Isu nga rod adarasen ta. Tapno di da ka maunaan. Ay, mabiit man lang. Addan sa picture ko dito yung wallet ko. Kita no adda. Tapno uray sana ko nagpa-picture. Agawaam nga rod. Tamapantan. Nasingpat ka diti amom iti restaurant apang isarkam kanyak? Wen, nasingpat siya lalaki. Angam, siya asawa na. Sagpaminsan lang arudan nga umay. Kunam no agbusing artingiwat na. Kan kanayon anak nga to dagiti kiday na. May mayat no sagpaminsan nga umay. No kasta ti kababalin na. Kumaa. Tanong ka na yun. Hay, talaga ang makapa-stress ti galad na. Addan nasarakak a detective, sir. Intad kong tinagan kun address ta iksyaw. Nasayat no kasta. Masarakan na nga tati ex ko. Kunamot ti kinatulag ko, amapan ka no iti address nga intad ko. Mabiit siguro amaamuan no ayan ti iksyaw, sir. Kumusta nga ta ni Ellie nga ex ko? Maamuan tantaw no agreport ti detective. Sayang nga ayat. Pinagsina dagiti naganak kada kami. Impaasawa dakit din iti babae a Lopez. Uray ko ma, no nasaya ti ugali na. Sir,
Kasano anaam-amuyo ti eksyaw? Agkadalan kami idi. High school kami pailaing idi. Ket nagayan ayat kamin. Sigurado nga rod, sakit tinakam na itinapasamak, sir. Agpada kami sakit tinakam na. Nagin-in narakop kami lang nga nagsangsangit. Idi pinagsinada kami. Saan ka kumangagmulmula ito? No adda dito'y ni Ethan nga anak-anakan mo. Mabalin ka di. Saan mo asasawan ti ampon wano anak-anakan? Agpaisumad ti bagbagak. Apay anadagsan ti daram iti anak ko. Anya ka di ti basol na kan ka. Manipod adda day jeng ubing. Ison tinapatpatagkan ka ngam iti siyak akabsat mo. Kasla ka lang pampanunot nga ubing. Pagimunam ti anak ko. Idi awan pa'y day jeng ubing. Siyak aming ti pangipanam iti atensyon mo. Apay, ubing ka kadipay apaasikaso. Dakkel ka, Antorio. Anya timbaga ti detective. Kwa, sir. Nabayag ka no anatay iti sakit, ti agnagan iti Eli. Sapay ko ma. Tada iti sidong ti apo. Kaasimat ti ayatek. Lading itak ti report ti detective, sir. Makipagrik naak. Agyamanak. Nasaam da ito anamuak. Kat, ayan nga tati anak mi. Ti amuda, kat naganak ka naw. Ngam di daam mo, no ayan ti ubeng. Ayan na ngatan. Masapul asapulak ti anak ko. Iso ti mang tawid iti sanikwak. Iso ti sumaruno abiro kan ti detective, sir. Nayunan tayo ti detective amang sapul. No sa dino ti ayan ti anak ko. Matumpal, sir. Anya ka di nga ili tinangigapwam kini Ethan iti ubing. Nagkatrabahuan kami iti inana idi ubing pay ni Ethan. Siyak tininang na, taggayam kami iti inana. Kahit ayan ita di inana. Natayan iti sakit. Ulilan adamang ni Ethan. Siyak laang ti katakunay-nay na. Iso nga, edi nagsakit. Siyak laang ti kadwa na. Apay nga rod, adi mo impan ti ubing iti ampunan. Kinid daw na asan ko abaybay-an ti anak na. Nagkariak mo asan ko abaybayan. Pinagparang mo ka nga rod nga anak mo iti kinabalasang mo. Iti simangpet ka dito'y away tayo. Imbilang ko nga anak ni Ethan. Dito'y kapay, taibagak ka ni sir dita opisina na, nga da i-recomendak a janitor. Sige, Claire. Urayan ka dito, Roar. Urayik arumar ka. Noan niya ti ko na ni boss. O sige, di na ngamin kayat nga agigiddan ti umunag iti opisina na. Kayat na katsagay sa. Ingka nga Ruden. Urayan ka arumar. Panawan ka pa'y nga ro dito'y Paunagan ka no ibaga ni sir nga umunag ka. Sige lang. Sir, adda i-recomendak a janitor. Ayan na ngay. Adda di tarwar ti opisina, sir. Paunagam. Takasaritak no kabalan na mutlang ti agtrabaho kas janitor. Kabaalan na, sir. Narwam itirigat akas kanyak. Nagapumat ijay away. Paunagam nga Ruden. Tapno makapagsarita kami. Sige, sir. Adala ang ditarwar. Ayabak laang. Etan, umunag ka kanon ko na ni sir. Sige. Naimbag abigat yo, sir? Ha. Anya ti apelyadom. Anya tinagantinam. Apay ka di, sir. Yawat mo ti bayo daytam, Ethan. Yawat mo adagos kanyak ti bayo daytam. Ha. Anya ti apelyadom. Anya tinagantinam. Apay ka di, sir. Ethan, yawat mo ti bayo daytam. Yawat mo adagos kanyak ti bayo daytam.
Adtoy, sir. Sana mayos ti apelyedom? Awan ka di ti amamom nga agmayos? Awan, sir. Clavier ti apelyedok, sir. Awan ka di ti amamom nga agnagan iti Eli Mayos? Awan, sir. Anita Clavier ti inak. Oh, kasta ka di. Kunaklakit din. No, anya, sir? Lipatin yon. Mabalinda ka panawan dito opisinak. Sir, agtrabaho ka din ni Ethan ditoy? Please, sir. Sige. Mangrugiitan. Isurum no anya dagiti aramidan na. Agyaman kami unay, sir. Apay nga taakas jet ti reaction ni sir. Idi nakita na ka. Mas dawak mat nga rod. Uray siya. Naklaatak. Tsak mailadawan ti rupa na. Apa man anakita na ka. Amang ano da kaing ingas ko nga mamuna. Nalabit akas na. Di na magnapay adagos ti inam kan apelyedom. Anya nga ta ti istorya iti likodan ti kinataok. Sikat ti makasungbat dita. Wenno ninanang mo ti makaibaga. Ay, maistoryak to man kininanang ti reaksyon ni boss. Idi nakita nak. Madamag ko man gayam. Nakitam ka din ni tatang mo? Saan? Kunamat ni nanang. Anatayin ni tatang, idi ubingat pa'y. Sir, anya ka di day takit kita takas la mariribukan ka. Dahito man kaskastra ka, janitor. Kaing ingas launay day di Eli nga ex ko. Ha? Ay, kita akman. Ato iti bayo dayta na. Kitaan tila dawan na. Kaing ingas day di Eli. Nataer abaraw. Sa bali mat ti apelyedo kan lugar na, sir. Mayos day di ele ako nayaw. Idinto tak Clavier mat day tawi. Kanayon mo man asiputan day ti abaro. Apay akas to'y ti mariknak. Ha? Anya ti marikrik nayo ako nayaw, sir? Diyak maawatan. Ngamawan pangipagbagam. Diyak kayat amaamuanda. Apas pasiputak kan kaday ta abaro. Ariglado, sir. Ay, sir, inawat yu ka din kas janitor? Inawat ko. Nga uray awan experience na. Kagap-gapo na kano, ijay away. Si kamat gayam ti kabarbaro nga empleyado. Amom kadimot lang ter aramidam. Ikagumaak, sir. Ha? Di nakawagan iti, sir. Manong langin. May saak mat nga empleyado dito, oy. Siya ti makannawan ni sir. Nabayagak nga minin dito, oy. Kasta ka di, manong. Sapay ko ma. Tagbayagak mat ditoy. Ubing ka pa'y. Di ka kadi agad adal? Agurnungak pa iti pagadal ko, manong. Anya ti trabaho ni tatang Mau? Diyak pa'y nakita ti amak, sir. Hubingak pa'y kano, idi natay. Ay, katinam nga ay. Anya mo ti trabaho na? Manalon kami, sir. Ngam basit lang ti taltalunan mi. Iso nga imayak ditoy. Tapno agurnungak iti pagadal ko. Manalon kanumat gayam ti pamilya ni Ethan. Awan kanun amana, sir. Asino ti agtalon? Tay may mat ditoy. Day tatisaan ko adinamag, sir. Kunana nga agurnong kanaw para iti panagadal na. Nasingpet nga ubing nga rod no kasta. Ngam siputam latta. Nupod numat lang ti bagbagana. Ay, sir. Kayat yu kaday. Tadamapan ijay ilid nga agimbistiga. Sige. Ngam masapul asan da agpadlaw. Manglimlimo da. Tapno di da maamuan nga dagim imbestiga. Sige, sir. Awagak ti may sa detective. Tamapan iti lugar daitan. Masapul asaan ang nakakotse ti mapanijay.
Ariglado, sir. Kumuyugak iti detective. Tapno makitak ti lugar da itan. Kampay iday. At dagayam ko amapan ko pasyaran ni Jay. May saka di ti baryoyo ko ni itan. Wen manong, agkabaryuan kami. Agkaadalan kami pa'y idi elementarya kan high school. Ay, at damot kat barkada ki Jay Santa Ines a baryuyaw. Amangan no inakmat at pasyar to Jay. Ay, kasta ka di, manong? Makitam tumot nga ro ti baryumi, Ay, ayan ka di ti paradaan ti jeep amapan ijay. Asidaglaang mat iti bus stop, manong. No makadisag kayo ijay ili, damagan nyo lang ti paradaan ti para Santa Ines. Damagag, no at dapay ijay ti barkadak. Sakbay amapanak. Daytoy ka di ti pagluganan amapan ijay Santa Ines, ading kaw. Wan manong, itakadilaan nga mapan kayo, ijay? Wan, ading kaw. Dangamin gayam ko amapan ko pasyaran ijay. Sa tino ka di abanda ti papanan nyo? Nalawang amin ti barangay mi. Ha? Ay, ijay man asidag ti ayanda, Claire? Kastagayam. Umuna amadanon ti ayanda. Itibatog ti umuna a waiting shed. Adda ka di mat kaaruba da ijay? Adamot ka aruba da nga agnagan iti isan. Jaklaan mo, no nagtaray da adwang. Nagtaray? Agayan ayat da ka de? Saan ko nga amuman ka nagijay adwa? Nagkuyog da pimanaw. Amangan no nagtaray da. Sino nga tadi nagdamag may papan kada Claire kan itan? Apay, anya ka di ti dinamag da. No asino ka no ti akin anak kadakwada? Apay adamdamagan da. Sika ka di ti nagdamagan da. Una, idi kwan, nagpadaya damot. Dinamag mo ko ma, no apay adinamag da. Sinong bataklat na ati damdamagan da? Diakon nagdamdamag. Sino nga'y dagita? Anya ti panggap da, taapay nagdamdamag da. Dinamag da no asino ti amanitan. Imbagak mat ajak amo, tas simangpet ka nga addan ubam nga ubing. Imbagam ka di nga anak ko? Imbagak lat nga rood as simangpet ka idi nga adda ubam nga ubing. Anya ka diti pa kakumikumam ita. Kanayon ka mo't abisi. Kanayon pa'y abisi ti cellphone mo. Anya ka diti pa kasiknaram no bisyak. Di ka matiramraman Inta kumamot agtur. Uray di Hong Kong laan. Jak masango ti aktor. Ingka no kayat mo. Itad ko ti masapul mo. No di na kayat akuyugan. Adakan ka da ita. Ado ti asikaswag. No kayat mo. I-process mo ti papeles mong aktor. Ada ka di kaduam ng aktor. Dagiti amigak. Ngam kadwada mo't dagiti asawa da. Siyaklaan ti awan kakuyog na. Imbagdag iti amigam, tawan ti adu apaka kumikumanda. Uray ka na yung dang aktor, mabalin lata. Sir, naamuan may anak ni Bakat Anita ni Ethan. Apay nga ta akaing-ingas launay day di Eli. Naira na lang ata. Nalabit akas ta, sir. Adumat nga minti agkakaingas a tao. Nalagaan tirik na kenkwan. Iliw ko la siguro kini Eli. Nalabit akas ta, sir. Ngam, iti sumagmamanong aldaw akaadda na ditoy. Nagagat kan nasingpatmat ni Ethan. Sa anak kamali ang nangalakan ko na. Numakaadal, agbaliw mo tibiyag da nga gina. Saan ka no anak asawa ti inana, manipod ubing pay ni Ethan. Anak na ka no iti kinabalasang ni Ethan. Kaslamot lang iti anak ko. Anak ni Eli iti kinabalasang. Tasan kami pa'y nagkalay sa idinasikugak. Sir, kasano tayo itaas sa pulan ti anak yaw? Saan ngagsarday dagiti detective amang sapul? Sapay ko ma, tamasarakan da. Apay analiday kay tamanang. Agda ka di parikot. Mailiwak iti anak ko.
Kaano nga nga umay pumasyar mo't dito'y away? At dayta ka manin. Iliw manin iti anak-anakan mo. Napatag kanyak ti anak ko. Makiasawa kamot ngamin, tapno maadaan kamot iti anak. Sino ko mga iti asawa? Mga asawa ka di iti balasang. No balasang, kasano ko mga agsikog kat babae kamot. Mangin insulto ka di. Katagpay sumat. Lalaki atap no agsikog ka. Sige, dita ka pa'y, dadapapanak. Na, pimanawan ti kapsat ko. Ay, kasano ko maamang asawa iti babae, kat babae matiloko. Anya ka di ti araramidom na ti rabaw ti dakkel abato, nana. At dalabang panunutok. Mapan ka di jay sudad. Nana, adaming klase mi inton bigat. Makikitam ka di daitan kan Claire ijay sudad. Adayo ti pagad-adalan mi, iti pagpapaayan da restaurant, nana. Manipod idi pimanaw ti loko. Siya kon ti para arado. Saan ka di nga agadal dagi jay? Jak manam mo. Ang mga nogdindinadan adwa Dayta mo ti atap ko. Tanaa si dagda iti tunggal maysa. Ang mga nuinton sumangput na. Kat masikugan ni Claire. Kasta mo ti atap ko. Saan da maituloy di pa nagadalda? Mabalinta siguro nga aginrol inton umaya pa nagsaserek. Umanay nga ta ti urnong ta? Di uray santa nga inrol amin na subjects ta. Ininutan ta. Agtrabaho talat ta. Kidawon ta nga rod ka ni boss ti oras ti panagklase, kan panagtrabaho ta dito restaurant. Kayat na nga ta. Ang mga no di na kayat ngay. Padasan ta ang makisarita No di na kayat, di pasensya. Inton sumarno laangan ti panag-enroll ta. Sayang no maitantan manin ti panagadal ta. Kapilitan no saan nga umanugot ni boss. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, Met. Mailiwak, anak ko. May kawak iti kaawan mo dito'y balay. Di kagdanag, Nanang. Inton makaalak iti bakasyon ko. Umayak po masyar dita. Wan man, anak ko. Sumagmamanon abulan mo dita. Kaya't ko nga agawid ka pa'y kuma. Wan, Nanang. Nagtulag kami kini Claire nga kuyog kami nga agawid. Mangala kami iti bakasyon mi. Kaano ka diti plano mapanag-enroll, anak? Into numaya pa nag-enroll ko, Nanang. Oray saan ko nga enroll amin na subjects ko. Ininutak, tap na makalpasak, nang. Uray ka di mat ni Claire? Kastamot ti aramidan na? Wan, Nanang. Aggidan kami nga ag-enroll. Agpada kami iti enroll. Tap no agkaadalan kami adwa. Ada-kada kayo dayta. Agsingsingpat kayo nga rood tapno makaturpos kayo. Wan, Nanang. Intapadasan akasarita ni Sar. Bareng palubusan na ta nga agadal. Nga uray agtrab-trabaho ta iti restaurant na. Palubusan na tanga ta? Kasano nga rod ang maamuan ta? No di ta mapandamagan. Mabit man lang. Asino day ta sumungad anak ang ato tikiday na. Agturong mat iti opisina ni Sir. Dayta, jay ibagbagak nga asawa ni Sir. Ang mga no isukit diti agyan iti opisina. Delikado. Ay, naspak nga rod. Sapay ko nang nga istrikto. Isungat ati agyan dita opisina ni Sir. Dayta, tikun-kunak nga asawa ni Sir. Ang mga no isukit diti agyan iti opisina. Ay, delikado. Naspak nga rod. Sapay ko nang nga istrikto. Isungat ati agyan dita opisina ni Sir. Sapay ko maata saan? Nung amin makalagip dayta, kat agyan dita opisina. Papanan ni Sir, no adda dita ti asawa na. Mapan iti sabali a negosyo da. Ay, kasano nga rod itan? Santa ka diya maka-enroll? Dayta ti saan ta nga ammo. Urayin ta ti sumaruno ang mapasamak. Ayan ka diti sabali a negosyo ni Sir.
Adda pa'y pribado abang kuda. Adda iti tenga ti syudad. Baknang dangarod no kasta. Wan, Ethan. May sa kadagiti kabaknangan dito syudad. Naggasat ti anak na no kasta. Ti amok kat lupes ka no ti asawa na. Dayta ti kunada daksang gasat a baknang. Nalpasan ti papeles ko mapan iji Hong Kong. Kano ti flight mo? Inton ka ni kadwa. Awan parikot. Adamat karga ti credit card mo. Sa balila ti cash abalon mo. Anya ka di ayati saan mo ang mapanawan dito eh. Anya pa ngay, ti negosyo. Saan samot ang negosyo nga minti as asikaswam? Makita kat, kasla adda sa bali. Anya ko matinakita masabali nga as asikaswag. Diyak amukan ka, makumikom ka iti banag, adyak maawatan. Kaano ka di asumangput nitan, manang? Di na imbaga no kaano. Mga lakano pa iti bakasyon na. Bakasyon? Kunak man no agawi din ta umay tumulong. Kasano ko maamakaadal no umay tumulong ako nam? Makaadal nga ta. Ang mga no agdenden nadan kini Claire. Rason dalaang dayta agadal. Saan ka ko maakanayon nga agdwadwa? Kitaan to, no makaadal da, taarapaap damat ti makaadal. Masapul ay ang amin nga agadal. Dalang aruden ubraan na dito'y talon. Kayat mo ka de nga agbiag akasken ka, nga agtalon laeng ti ammo na. Kaya't masawan, di mo kayat apagtalunan. Saan nga iti kasta? No adda trabaho na, mabalin na latta ti agtalon. Saan ka di anak kayo, dinapan ijay lugar mi, manong? Mapan kayo ka di manen? Ay, saan adin ko? At dalain na si Kasumi dito'y iliyo. Adda ka di jay imbagay o gayam nyo ijay lugar mi, manong? Awan, adin ko. Nabayag gayam nga awan da ijay. Swapin manaw kami matlang nga dagos. Kasta ka di? Amamuyo mat ni Claire? Kasano nga amamuyo? Ay, may sa restaurant ti pagtrabahuan na eh. Uray ka din ni Ethan, kat katrabahuan nyo, manong? Ay, iwan. Lasingpot dagi di akatrabahwak. Nagagat da pa yung agpadpada. Sa balin samot day talukmag mon, Sarah. Apay kumasa bali, nana. Basit ka lang arudang. Dumakdakkel mo ti tiyan mo. Kas kamalatay tukak nga awagan dan iti batog. Nina naman, imbaga na tipod no. Naman, pangasim man tatulungan na, nana. Uri ikan kanto iti kwarta na matulungan na. Anya ti may tulong ko kan ka. Ibagam adagos. Dakkel ti parikot ko, nana. Diyak mo din makita ti tao, anak kasikog kanya. Ay sus, naspak kang rudan ano kasta. Amo ka di dagiti dadakkel mo. Saan pa'y ata da na pananda? Di da makita ti itsura. Masikog mo't gayam ni Sarah. Saan ka di nga agad-adal day jay? Imbaga nakin ka nga ang mga nunagtaray da itan ka ni Claire nga isumat gayam ti adda aramid na. Ang mga nuinton sumangpot ni Claire kat adan sarsarunwan na tambor. Apay kumaday ta atambor. Dakkel ti tiyan nati kayat ko asawan. Ay, maday ti manghusga iti pada na tao. Nang runa no awan mat makita na amadi nga aramid na. No kanayon nga ginasidag ti apoy kan kayo. Sumgad ti kayo, oray no na ata. Duma ti tao iti kayo. Ti tao ket addaan iti panunot. Idinto taawan panunot ti kayo. Naimbaglakit din. Tama panigayam ijay Hong Kong ni ma'am. Kunaklakit din no iso ti agyan di ta opisina ni sir. Mabalinta nga rod amapan kasarita ni sir. Wen, kasarita ta kalpasan ti trabaho. Inton basit ti tao dito'y restaurant. No mabalin ko ma, half day ta. Trabaho ta iti bigat. Gadal ta iti malam.
Iturturad ta ang mapan ibaga kami, sir. Sana bali, tapumanaw ni ma'am. Masiguradong adi na kayat day, chay. Apay nga ta akabutang ko numingmingmingan nak di asawa ni sir. Ha? Apay, kumilaw ka di, ti panangkita na kan ka. Tsaka mo, kasla pa nagkita kat pagawidan nak. Jak maawatan tirik nak. Di na ka di itulo di airport. Pasensya kan. Adamo ti driver amang itulod kan ka. Kanayon kalatan akas na. Awan pa'y panawon mo kanyak nga asawam. Saan kan nga griri? Tati nagikwanak iti manuatawan. Tilaeng nagan mo tinakairanudakan ka. Ti puso kan bagim kat jak pulos na gunod. Nagpakpakasyak idikan ka. Asabali ko matipakikalay saam. Ngam di nakpinatgan. Impilit yo ti kay kayat yo. No amok la kumakastoy ti bunga ti mangpilit iti lalaki. Peste. Mas dawakan ka. Ti bunga ti anyaman a prutas a mapilit a paluuman. Ni kaanuman. Saan to anasamit? Kaslakan ka? Saan anasamit? No di kat napait? Ita ti flight ni ma'am. Di ho ka dito loud, sir. Ita ti schedule ti meeting mi iti kadwak iti negosyo. Umay dito'y opisinak. Ay, sumat kagayam Importantin sa mo ti pagsaritaan yaw. Agpinirma kami, may papaniti kontrata iti negosyo. Isu nga impaayab yo ti abogado kanyak. Wen, kasapulan mi ti papeles. Pirmaan mo ti abogado. Sir, kasanon no agkapsot kayon taw? Kasanon dagi tinagaduan negosyo yaw? No apay mo't ngamin alupas ni Olga. Kasano nga tang agpaiso? Ay, uray kuma, no masarakan tayo ti kunayong anak yaw. Anya nga tati aramidak, Conrad. Awan pa'y mat ti maibagadag iti detective abinayadak. Pagbalinan ka man na messenger, ipan mo da ito'y papeles ije may sa hotel. Wen, sir? Mabalin ka dito akid daw, sir? Anya dita? Ibagam lang. Plano may kiniklear nga ituloy ti panagadal mi. Mabalin ka di nga iti bigat lang ti panagtrabaho mi. Tagadal kami kumay ti malam. Ada mo kapagadalan nga da klase da. Aging ga iti alas 8 ti sardam. Mabalin ka di, sir? Kaya't mi ngamin ti makaadal. Wan, Barok. May mayat matlang no makaadal kayo. Ay na, agyaman kami, sir. Aginroll kami kumangamin. Iti da ito'y umay apa nagsiserek. Awan parikot. Nasaya ti masakbayan ti tao. Nga muna nga isakad ti panagadal na. Iso aday ta ti aramidak, sir. Kaya't ko ti makaturpos. Basta liklikam pa'y ti makirelasyon. Kabayatan nga agad-adal ka. Tapno may pamaysam ti agadal. Saan ka amaawanan iti babae? Matungpal, sir. Ha? Sika ka diti masabat ko, Sarah? Ethan, apay dagitan naka-portfolio nga awit mo? Ipan ko iti opisina ti may sa hotel. Apay akas ta ti jar mo? San ka di nga agad-adal ka? Oon. Iti kas ta nga itsuram? Masigog ka mat. Si Mardengak pa'y itaas semestre, ti kayat ko asawan. Nakiasawa ka di? Saan? O sige, panawan ka pa'y. Agad-adal, ngam apay masikog. Di na sinungbatan ti saludsod ko, no addan asawa na. Apay asabali ti agdaldalos itay dito yung restaurant. Napanam ka di? Imbaunak ni sir amang ipan iti papeles iti hotel. Kasta ka di? Kunaklakit din no anya tinapasamak kan ka. Iti ipapan ko iti hotel. Nasabat ko ni Sarah. When taagad-adal kat nga rod dito yung syudad. Si Mardeng kano ita semestre. Ha? Apay ngay. Sayang di pa nagadal na no si Mardeng. Kasano? Nakakyad mo na magmag na. Apay kumaan nakakyad amagmag na. Saan mat akyad? Masikog.
Masikog? Saan nga taaboy nalaang talimok ma? Nagdakkel ti tiyan na. Dinamag ko pa'y nga rod, no addan asawa na, ng pinanawan nakit din. Di na kasi nung batan no adda asawa na. Agsipod ta ko na yung aginroll kayo, at daitad ko kada kayo. Anya dayta, sir? Kaya't mi amaamuan, sir. Ikang kayo iti kwarta, anayon ti paginroll yo adwa. Ha? Gaminton makagraduar kayo. Dito'y restaurant, wenno iti hotel ko ti pagtrabahuan nyo. Ha? Agyaman kami unay, sir. Mangnamnama kayo, dito'y kami ngagtrabaho, sir. Pud na dayta, sir. Kat agyaman kami unay iti kinasaya at yo. Nulakat na singpet ken natulnog kayo, nasaya ti pagbanagan nyo. Tungpalan mi amin abilin nyo, sir. Amuyo, maayayo akman kada kayo adwa. Imbaglakit din, taim manugot ni sir nga agadal ta. Nang tad pa iti kwarta, apag nayon ta kano iti paginroll ta. Nagsingpot talaga ni sir. Sayang lang, tawan anak da. Naggasat ko mati anak da. Kasano nga tantisan ni Kuwada? Intundidan ka ba ulan ti agtrabaho? Siguro, itad da iti charity institution, naawan pang tadan ni sir. Kat no saan nga honest dagiti empleyado iti charity institution? Ay, mapanlagit di iti bulsa dagiti buklis. Nang runa no dagitoy katagrigrigat. Ay, uray saan nga agrigrigat, no saan nga honest. Adun tibak nang ngam agtatakaw damot. Pagmadyan ti awan anak na niya. Kasanuda nga tangag paiso. Anya ka di maisingasing mo kanyak eji ibagbagak, nana. Isingasing. Anya ka din day jay. Ni nana mo, danda ni sumangpot dagiti dadakkel ko. Makita dati ka sa saad ko. Kat, anya ko mga iti remedyo na. Ibagam anga, addan apo kuyo tatang, nanang, kunama. Masayar dalakit di. Nangruna, tada sakit ni nanang iti puso. Ay sus, ala ka. Kasanon ngay, no day tati kumarwan ti kasasangad ni nanang mo. Ay, day tangaro ti parikot ko, nana. Anya ti aramida. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo italawas ang napaulwan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.